tabuk phano tongwi tongkho Tiprasa amchaio, Tiprasa rokni bwkhao, Tiprasa bosongni bisingo kaisano swklwgwi chawi thangnani, tei kaisano tolao khiklaiwi saka kuchuk kai thangnani, abo hai uansukmung, abo hai sitra uansukmung rok tabuk phano tongwi tongkho kwrwng kwrwng Tiprasa amchai rogo. Abo hai rokno chwng tabuk phano yakarwi maya kho agini tongmung chamung hamya rokno. Abo haino khlaijagwi tongmani Hechamara RD block bisingo khlainai Moddo Champur panchayat ni Shibjoy parani takhuk Paresh Debbarmani bukhuro ak kwbangma riwi tonimani. Phiyaba tini ni phungo bukhuro haphuru kaino a tor tor bachajak nugwi kha. Abono nugwi belaino kha khamjakha takhuk Paresh Debbarma. Aboni bagwino bo chongwi naharkha je bini bukhuro bithi rwjakha hwnwi. Bo sak saichungbo gosiwi sakha, na kebo bai hamya khlaima tongo, kebono thogwi chama tongo, kunu politics o kwrwi sak saichungno mwtai rwui chai tongma chanai si hwnwi bo sak saichung samani. Phiyaba bo kha dukhu nangjagwi sakha, obo khoroksa swkni naslemungno, khoroksa swkno ano hamya khlaina bagwi khlaikha hwnwi bo sakha. Norok khwnai di tabuk Mukthang TV ni mangpili o. Tamo wngmani bukhuro sakrai kha. Niko oro mane aswk dini kunu jibon phan se amtwi khe thwiya hwnkhe. Tini khe jehetu a tini phai 2-3 dini bising phai twi o swkango ang twi ni rong nukha. Twi a kaisa je kwchak wngwi amo hai khe thwi hai wng thangmani colour. Hwnkhe hai phano aphuru kunu ang amtwi rong hinwi saimanya ta. Mane a thwima khe tini phungo da nuk. A khai tini phurchajak nukha ta. Tini jehetu pechi rok chasari tong khe kisa waisa wuisu. Hwnkhe pechi chari mani daily se ang chari twi phaio a kwbangma. Hwnkhe tini amswk khe thwi kwthwi manano hwnwi asai miya ta. Tamo uansuk obo ki bui bithi riwi da thwi gana na bwtwi? Ani sonde oka bithi riwi no amtwi rong khaio ang jana mano. Mane borok ni tomung saiman bwlai japhano. O pukhur ni twi kwbangma borok bo kok koi ekta wngwi tongo, nokhorjak tongo. Hwnkhe sai mano ta ang jana mano ta bithi no rikha hwnwi. Obo ki nono nosto khaina bagwi da rikha na, naki borok a chana bagwi da? Chana bagwi le riya abo. Nosto khaina bagwi rio. Tangwi jate bo a riwi ta wngwi ta mantho mo hai ta. Abo bongni uansukma to bwswk torwi uansuk saimanya, bui khe kaisa kaisa kwrwi rokno chukya rokno chubana bagwi se dol dol pal pal khai thango. Hwnkhe kaisa kaisa khe buini manwi swnamjaknai se nosto khai wngkha khe abo bo jaga thangkha ba. Chini Tiprasa rok boro tei sijama tong ba. Kaisa ni pukhur ni a bahar tongma bo nugwi tongmaya khai yogo hwnkha khe kha dungo hwnkha. Bono bahai khe bini pukhur ni a bwtharwi mano, bahai khe bono tola khlai torwi mano. Ang to buini sek chanai wngwi chanai bui ang ani ang mwtai puji chai tongjak bui khokjak khoni kwlang bo. Aboni bising ang kebono nosto khainai buya, wakhak chanai buya, gunai buya. Tobe kok ang saka hwnkhe buino kaham ba kaham, hamya ba hamya ya se srui datin sao ang khai. Bwkhao kok chop toniya ta. Sei karoni phano othocho amtwi rong phano wngmano ba onano rokom than naisik mano borok. Mo ki nwng tamo alka kuno na khe political ni kuno wngkorok de uansuk na tamo bwtwi? Political side ya bo. Ani bektigoto bo, ano bektigoto omo hai no tongo. Chajak yarok no tongo. Gana gini bo kwbangma koyek jono tongo. Joto borok to jotono chajaknani kok ya. Hwnkha khe ang kha khlaio je jehetu borok khlai phano bobisot rogo omtwi rok ani no khoti khai bai to ani bo khoti wngya, bini bo khoti wngya. Ani kwpal to khoti wngya. Ani bo do pukhur to tong thangnai ble a si thwi thang phano khali khiklai wanta taisa phai bwthar to nangkhai a bithi ri bwthar to ta. Bwthano muchung kha, bini khe ba Isor nakhlai tongnai kwrwi de, bini khe ba tini bini chwngma din ta bo je jahate bithi ri rikha. Khanani dino phaibnai ta boni manjaknai ta. Aphuru le bobo wngkuano. A ophar je kobor waijalai habla khe pulung palam bahalai tonglai su tabuk. Hwnkhe o tomungo boma hai khe kunani abo kunu kaham kok da bo kaham ni baira ja hwno. Jate buino hingsa nangwi wngkumani. Bumung tamo o parani mung tamo ponchayat bo block ni para hwnkha khe parani mung hwnkhe Shibjoi para. Mo khe Hejamara RD block ni under o uko Moddo Chanpur. Hwnkhe ani mung hwnkhe Paresh Debbarma. Emne khe ang mwtai rok puji chai tong keboni dusmani buya kebo wngko buya ang amtwi lama bo himnai buya. Agi kisa misa rajniti khlai khe ang yakarwi rikha ang abono bujiwi rajniti no bo. Tabuk je ahai pukhur rok ri phano a cha tori bwsa bwtwi pori ri chawano hwnwi tongma bo. Oro chichi kena nango hwnkha khe amtwi rokno siri se.